attaveqarnermut sanaartornermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen tamassa. Qujanaq. Nunatta aningaasaliinerata nalaani ukiut sisamat ingerlanerinnaani mittarfiit tallimat sanaartorneqarnissaat akissaqartipparput. Tassa uani siullertut immaqa pisariaqartitsineq taanna tikitsimasarpoq taanna soorunami aalajangiisuuvoq kingornali aningaasaqassuserput aamma aningaasanik avataaninngaanniit atorsinnaanitsinni periarfissaq qanoq pitsaatigippat, taakku ataatsimoortikkaanni pitsaasuuvoq, aammali uani naalakkersuisuni tassa oqartoornikuuvugut avataaninngaanniit aningaasalersuinermut periarfissat ammatittavaannarnikuuvagut kisiannili soorunami imaanngilaq avataaninngaanniit kikkillugu aningaasaleerusuttut kalaallit initsiarnersinnguugatta aningaasaliineq soorunami iluanaarnarmat aamma ajunngilaq taanna kisianni tassa pitsaanerpaaq tassa taanna angisariaqarpoq. Tassa ukiut sisamat ingerlanerinnaani mittarfiit tallimat imaappoq massakkorpiaq akissaqartinngikkaluarpugut avataaninngaanniit aningaasaliisoqanngippat. Ima paasillugu maannakkut nunatta aningaasanik avataaninngaanniit attartorsinnaanermut, aningaasanik atorsinnaanermut periarfissaq pitsaasorujussuuvoq. Tassa imaappoq ernianut annikitsuaqqanut atorsinnaavugut, taavalu aamma aningaasalersueriaaseq upernaaq manna Inatsisartut aalajangerpaat marloqiusamik aningaasalersueriaaneq tassa imaappoq pilersaarusiornerani aningaasaliissat tamaasa ikereernagit, immikkoortoreernagit kisiannili aamma kittaarlugit suliaq ingiaqatigalugu. Tassa taamaammat periarfissaq aamma taanna ammaavoq kittaarlugit aningaasalersorsinnaanera. Tassa imaappoq mittarfiit taakkua sanaartorneqartussat tallimat piviusunngortinneqassappata avataaninngaanniit aningaasaliisoqartariaqassaaq. Periarfissaavoq. Kisianni aamma namminneq Inatsisartut aalajangerpata nunatta namminneq nammassavaa aamma taanna ajornanngilaq maannamut periarfissarput nunatsinni aningaasanik atorsinnaanerput pitsaavoq erniamut annikitsumut. Ukua angallaffiunerpaat pineqartut tassa Ilulissat Nuullu mittarfiit tallineqarnissaat pilersaarutinut siulliusunut ilaavoq. Imaappa Kangerlussuaq taava matuneqaleriartorpa? Naamik, Kangerlussuaq matuniarlugu pilersaaruteqanngilagut aamma taanna isumatusaarnerinavianngilaq. Kangerlussuaq suli pingaarutilimmik inissisimavoq. Aamma suliniutit allat aatsitassarsiorneq qiviaratsigit, takornariaqarneq qiviaratsigit, periarfissat suli annertoorujussuupput. Aamma nalunngilarput soorlu ukioq Qeqqata Kommuniata isumasioqatigiinnermut aaqqissuussaanik peqataavunga. Tassanilu aamma nammineq kommunit pilersaarutai pissanganartorujussuit aamma paasillutigit aamma maanna malinnaaffigalutigit. Taamaammat Kangerlussuup matunissaanut oqanngilagut aamma maannamut takusaqarsinnaanngilagut ukiut tallimat qaangiuppata angallanneq kissaatigisatsitut eqqoriaanitsitut pissanerpa imaluunniit allarluinnaassanerpa taamaammat taanna mianersortumik inissisimaffigivarput. Tassa 2021-mi aningaasat tamakkua aningaasaliinerit qulakkeerneqarsimassappata mittarfiit tallimat nunatsinni naammassineqarsimassapput. Neriuppunga. Tassa soorunami aqagumi Inatsisartuni saqqummiukkukku taanna siullermeerneqarnera nalunaarumaanngilaq kisianni neriulluarpunga taamatut ukiut taakku taasat qaangiuppata taanna angisumassagipput. Knud Kristiansen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq.